lingawat kang sa Bicol na ang saro sa mga sponsor kini aktibidad yung ang Albayanong Parasurat na nililingduduman sa screen pasukat. Salamat sa Albayanong Parasurat. Gusto ko man i-anunsyo na ikaw ang bagong ng grupo ang Apod Sining Banwa Albay Performance Collective. Abangan ta ang mga proyekto ng Sining Banwa. Bangging Saki. Nag-i-stop kita sa Biglon. Sa salamangkero, isip nagbubutwa ang andaw. Ang mga puting baybayon, pigririban sa kilya, ala ka mga lawad na ulok ni mga aki. Abang riribo sa kaugmahan ng panglalakaw. Nagigirintab sa sangaw ng daplos matang tagaktak ang andaw sa dalan. Burukag taon niya na naman sa nagkahirilingan. Magbuburuhon ni daing kamanundanan. Alagad, daing mapara ang diplom sa pagpilong kan mata. Garupandok na pipipilit na ranong tanamang tuman. Naglalatag sa sabukan sa imong kape ay daing mulugod na daw sa istorya gadaghanan sa ngarak-ngakan sa imong barkada. Yaon sa puro kan kagatunang dila, lurong dumon, naning giraran isaray sa buo. Kundi, bako man lang mata, anak amati, pati kublit, nipon, dungo, dila, talinga, na daing makapinan ni magayon na musika. Ang sa imong pagrugtong ng sining palabas na makangyanhat, pigigirabuhan ka. Nagigiritan sa imong mga nipon, napaparo na mamati mo sa imong at palino, maging man iyan. Kapighalon kang diklong ang kapos. Pamati sa niya ng mga kahoy, mga pinanong sa dalan, liguyong, na mabangga sa imong pigsasamsan sa imong bitisan ng gihan na mahalnas, maluib, pilip. Nagsasabat sa imong makaskas na dalagan, dahil ka makahangos, pigpupugol mo ang pait na nagsasakat sa imong halunan. Buda nagpapasalamat ka sa kaglalang ang bangging. Pigmamabot ini, mas maitong, mas marhay na iniyan nagbuhay sa imo. Naghuhuma ang bangging ini sa mga espasyo, pigpirilaw na ni mga narakulang kantilero. May pahiling sa nakon paanong pig-ako na kita ang liwanag ng makirintab na pag-iriba. Harayo sa mga kanto, buda, kasuksukan ng mga gilid pasiring sa tahaw. Paghiro, nagaromansa ng bayle ng pagkalingaw. Mura ng mga lumang pandok sa puro kandila. Buda, mga pasikrap sa pagpuntanan ng mga mariligmat na presensya. Ngunyan na mamati ang mga tunay na abrasa. Mahmis ang tunay na ngaran sa taramon kan kahampang. Naghihimuha ka sa liwanag. Buhay na may pamilya, mga amigo. Piglilinigan mo sa imong istaran. Pigsasaray ang mga ragpa. Kundi, pigharuman ng mga taong lipunan sa imong mga ring-ring. Nagkikimat-kimat ang mga ilaw. Kaya kuna mo banggina sa ondaw. Pigbigirabuhan ka. Nagigilgit ang sa imong mga amigo. Masubak ang arka, nakatukay naman sa ugalan sa may kabasa.